цо-цо гӀолохъабаз гьикъараб мехалъ, как щай балареб, кӀал щай кколаребин абун, гъоз абула, жив гӀолохъанчи вугила, жеги заман бугила, херлъидал гьабиларищила гьеб гӀибадат-гӀамал. Гьаб гӀолохъанлъиялдасан пайда босулин абула гъозха. Нилъер лъида лъалеб метерисеб къоялъ нилъ гьаб дуниялалда рукӀине ругищали? Нилъеда лъида лъалеб, нилъеца гьабсагӀат цӀараб хӀухьел, хадусеб хӀухьел цӀазегӀан нилъ чӀаго рукӀине ругищали? Гьаб жакъа къоялъ основном холел чагӀи гӀолохъанаб гӀел гурищ бугеб? Гьав чи дуниялалъ ахираталъ рокъоб босизе щибниги жо гьечӀого дове араб мехалъ, абадияб рокъоб щиб гьасул букӀунеб? ГьелтӀе пикру гьабизе ккола, гьелтӀе нилъ ургъизе ккола. Нилъеца жакъа заман гӀадада чӀвалеб буго. Хасго гьал телефонаца хвезабулеб буго нилъер заман. Цо гьеб жоялда ругьунлъанани, зависимость гӀадин букӀулеб буго нилъер, лъачӀого нилъер телефон кодоб щун батулеб буго нилъедахъ. Аллагьас хӀадисул къудсиялда абулеб буго: «لا تأمن بشبابك، فكم من شاب قد سبق عليه الموت والشيخ باق بعد موته». Мун дурго гӀолохъанлъиялда божугейила, чанила гӀолохъанчи вугев, живги хун, херав чи чӀаго нахъе тун, жив хун цеве арав. Гьаб жакъа къоялъ нилъер бугеб сурат буго гьеб.